pe Neej Yim Hawj, kuv muaj tsib leej me nyuam. Kuv muaj ob tug tub, ib tug tus tub hlob hu ua Dalen los yog Cuag Tswv, pe Hmoob, tus tub yau yog Muaj Feem, lub npe Meskas ua Ender. Kuv Nkias Thaib, kuv tuaj nyob teb chaws no kuv muaj peb tug tub, ob tug tsis tuaj ntawm no tab sis tus hlob hlob yog Vam, ho tus yau no yog Txuj, tus ho yau yau yog tus ntawm no ua Tseeb Yuam. Kuv lub npe hu Hawj Daws na, kuv nyuam qhuav yuav poj niam tseem tsis tau muaj me nyuam. Zaum no kuv nyob ua tab laj xwb. Kuv yog Txawj Tsa, kuv muaj me nyuam yog uas kuv poj niam wb muaj xya leej me nyuam, tam sim no ces twb yog ib txwg tub nyab thiab plaub txwg ntxhais vauv, es muaj rau tus xeeb ntxwv lawm. Kuv Koob Pheej, I'm 22 and from Kawj Kos. My name is Yan Chi and I'm currently in the eighth grade. Kuv yog Hum Xeeb, kuv muaj rau leej me nyuam, muaj plaub tug tub, ob tug ntxhais. Muaj yawg tub ces yog Yeej Tsim, yog Tsawg Yim, thiab Ben, thiab Daniel. Ob tug ntxhais yog Janet thiab Jessie. My name is Sher Yee.